Raden benag e brezhoneg, quoi. Oh, gavichou, c'est trop loin. Madame Chedine. Osmond Royal. Osmond, ja. Valère. On a planté nous. Escrivez des Belzonec. Ja. Ah ja. Osmond Royal. Guire. Dan doen we misschien in een dronken. Non. Die koude geer in Brezonec. En zo yeso. Leorik zo beskrivet dior un an oioù ar plant e brezhoneg la, eus ket prenet anezhañ, evit poent. Non, non, pas froid. Zo, ça peut l'avoir, zo plijet gant an din. Mais bontra oa bet da stumet gant tudal fras. Hag eus ket meret art ouz a leur Ze, setu. evit sevel e inni. Eo bet graet labourier liorzh medicinal evit lakatout an an oioù e brezhoneg. Allez, deomp.